Sekumpul Waterfall. Ini dia salah satu air terjun tercantik di Bali yang lagi hits di sosmed. Buat kamu yang suka eksplor alam, tempat ini wajib banget dikunjungi. Uniknya kamu bisa nikmatin view air terjun dari atas karena ada cafe kece buat ngopi atau santai dulu sebelum turun. Harga makanannya juga ramah di kantong. Ada banyak spot cantik juga buat stok foto-foto estetik kamu. Tapi siap-siap ya, trekking ke air terjunnya lumayan menguras tenaga. Jadi kalau lokasi kamu jauh, mending sekalian nginep deh. Yang bikin makin keren, dari satu titik kamu bisa lihat 3 air terjun sekaligus. Worth it banget buat kalian yang suka tantangan. Untuk lokasi lengkapnya aku tulis di deskripsi ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe buat konten seru lainnya.